Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Moro nanga moro sma abi na winsi, na denki nanga na wani fu poti den moni na ini Sranan fu du bisnis. So presidenti Chandrikapersad Santokhi taki ini Bidyosof kondre pe den ben de e taki abra algemene politieke beschouwingen fu NAMKU, fu di presidenti Chandrikapersad Santokhi hori en verprikti ala yari taki a tapu 29 fu september di don now baka. Presidenti Chandrikapersad sori a tapu taki woyo opo gi Sranan moro now fu pusu un eigi sani go na dorosei kondre. Efu sma kon poti den moni dya ini Sranan fu du bisnis, dan a kondre srefi sa meki moni tu. Freida di psa de, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi opo doro a tapu en kabinet fu kari kon na ini a Suriname Robotics Team. A mun di psa de, dan wan strei ben de èn Sranan doro a tapu a di fu 36 presi. A strei disi ben de a Olympic Style International Robotic Challenge na ini Sweco, Zwitserland sobun. Sranan ben wani de na ini den fosi 50 kondre, èn fu di un doro a tapu a 36 presi, dan a marki disi den meki en. Moro leki 200 sma fu kondre kon na wan na ini Egypte a tapu sonde 6 november fu bigin nanga san wi e kari a klimaattop. Ini a konferensi disi dan den sa taki abra fa fu pai paiman na fu NAMKU porti kondre di abi grunbusi, fu di den wan di kon gudu, den kondre di kon gudu, du sani meki a weri e tyentyi èn a grontapu e kon moro faya. A pisi tori dati sa de a moro prenspari tori di sa de a tapu talmenti na a konmakandra disi, di un sabi owktu leki COP 27, COP 27. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.